Welcome to your favorite show, Ezokolo Gospel Show on Channel 260. Igama lami ke ngubongani yona. Mani kwamkeleke kwinkqubo yethu emnandi kakhulu namhlanje. Ithi iBhayibhile pha kwincwadi yeNdumiso 23. uYehova ngumalusi wami andisweli lutho. Ndiyathemba nawe ukuthi abamakhaya eziba ukujenisha kulonyaka ka2025 ezinto ezininzi uyarealize ukuthi uThixo ukunye nathi. Namhlanje kwinkqubo yethu sinaye uDr Gola ozothi ke athethe nathi asikhuthaze. Doc, masikwamkele enkqubeni. Inkosi ndiyabulela baba. Kunjani namhlanje? Ikhona inkosi uxolisiphele kahle ne right? Siyaphila. Ngubani uDr Themba Gola esukaphi? uThemba Gola yi-firstborn. Yes. Yonyana abane. Ababini abangasekhoyo. Abakhuliswa by a single parent because utata wethu wasweleka ngo-1976. Okay. Sakhuliswa ngumama ke. Ayikho enye into endiyaziyo ngaphandle kokukhuliswa lenkonzweni. Because umama was a firm Christian. Yes. Sikhuliswe nguye ke singaba amadodana amane until abanye ababini batshona. Naye ke uzosweleka ngo-1992. So ndizalelwe eBhayi, ndakhulela eBhayi, nditshatile. Yes. Ndinabantwana abathathu kwakunye nomzukulwana. All right. Yeah, yonke into ilapha eBhayi. Ayikho enye into endiyaziyo ngaphandle kwe-Christian environment. Yes. Yeah, kulapho umama khona andikhulisele khona. Yes. Doc, mhlawumbi abanye abantu ke leni basisithi doc abayazi okanye bacimba mhlawumbi noba ngugqirha mhlawumbi i-dentist, ugqirha wamazinyo okanye optometrist. Khawusithele sithuphe ngobugqirha bakho, and also I believe ukuthi unazo incwadi ozibhalileyo mhlawumbi ke sikrobe nakuzo ukuthi kwenzeka ntoni, and then sizokwazi ufumana imotivation yethu namhlanje. Okay, ngokwesi ndiyabulela. Ndine-PhD which is i-doctorate kwi-social sciences. Phambi kwayo ke ndine-MPA ebendiyenze apha e-NNMU. Then thereafter the MPA ke Masters in Public Administration. Yes. And then ndazothi nge-COVID kuba ndinesithuthezi ndaqomba make ndisichithe isithuthezi ngencwadi. Yes. Ndizoyenza ke kwi-Atlantic International University. Wow. Ndafumana ke PhD ngo-2022. All right. Ilo PhD ke ebangela uba ibe kanti itriggerisha incwadi yami yokuqala. Yes. Ibi-thesis. Okay. Thesis yam ibithetha ngento the economic and the efficient ways of paying social grants. All right. Ngeli xesha ke kune problem ilizwe lincakama. Yes. Ngento yokuba abantu bazayifumana njani imali zabo. Kweli cala kune problems ne-contractor ibi-contractor out for ubhatalisa abantu indodla. Okay. Kahle ndiphangela kwaSASSA ndishane nendodla. All right. Yeah, kulapho ndisuka khona. Incwadi yami yokuqala ke itriggerishwe i-thesis yam. Okay. Endicinga uba ndithe ndakuyifumana. Yes. Yazala le ncwadi yokuqala ethi New Ways of Paying Social Grants. Oh, okay. So le ncwadi ibe yi-thesis yam. Okay. Ethubeni ndaqonda uba mani i-thesis le izandiconfina ibe kwi-academic environment cha. Yes. Yes. Kukho abantu abaninzi abafuna ulwazi olutyebileyo. Yes. Siyayazi into yongaphangela eMzantsi Afrika ibangela loo nto leyo. The last time I've checked, uSASSA was covering about 46% kubantu abangaphangeliyo aba-accessa i-social grants. Okay. Meaning that abantu banomdla ukuba sizifumana njani i-social grants, zithini indlela i-requirements ofumana i-social grants. Yes. Ngoba zintoni iindidi ze-social grants abantu abanothi baziconsiderishe to alleviate poverty. Yes. So le ncwadi yokuqala ke ithi New Ways of Paying Social Grants isuka izalwe ke into ye-thesis yam. Okay. Ndithe emva kwayo ke le ncwadi xa ndiyibhala in the middle ndafumanisa ukuthi mani ukubhatala oku kwabantu kwe-social grants which is i-poverty alleviation ayonto yokuqala nokugqibela to alleviate okanye ukuredyusa ukuhlupheka kwabantu. Yes. Yes. Emva koko ke izalwe le yesibini. Okay. Le yesibini incwadi izoza immediately after that. Okay. Endiyibhalileyo ethi Poverty and Inequality Resolutions. Le ncwadi yesibini ke iphuhlisa indlela ezininzi into yokuba
si-alleviate njani le poverty. Sine abantu abapay social grants apha. Do we create into yokuba i-dependence yabantu mabadepende ku-social grants? That no man, there should be other ways zokuba abantu bebe kanti baziphuhlisa bengaxhomekanga kurhulumente. Incwadi ke ine-chapters ezi-9 ezane ways zokureduce ke le poverty ne-inequality. Inequality ke it can be based kwinto ezininzi like gender inequality, economic inequality, social inequality. Nazo zilapha kule ncwadi. So iyazi-addressa ke ezinto into yokuba how do we, kunento ke ezanayo yokwakha izimilo. One of i-chapter yokwakha izimilo zabantwana. Apho ndithi khona zine izinto ezakha isimilo somntu nam endi-beneficiary yayo. Oyokuqala likhaya. Umntana uphume ekhaya. The first parent yala mntana ngumama kwakunye notata. Okwesibini i-neighborhood watch. I-environment yabo abakuyo nayo iyacontributor. Inkonzo iyasakha isimilo somntana. The last one ibe academic environment apho umntana asesikoleni khona ezibangela uba isimilo somntu xa esemdala wakhiwa zezi building blocks. Nele ncwadi ke i-considersha loo nto. Yeah, thank you so much, Doc. I-question nje yami yokugqibela endinayo is that ezi ncwadi zifumaneka phi, and okwesibini mhlawumbi ke i-message just emfutshane 30 seconds onoyinika abantu ubakhuthaza especially abantu beSouth Africa abahluphekayo. Okay, ezi ncwadi ziyafumaneka online le yesibini e-books ibakhona. Le yokuqala iyafumaneka kwincwadi kwindawo ezithengisa iincwadi zonke. Iyafumaneka nakum directly. Ndinayo iwebsite ke www.thembagola.co.za kwakunye ne-email address yam thembagola856@gmail.com. So zifumaniseka khona. Into endifuna ukuyizisa ebantwini ke boMzantsi Afrika ndinento ethi uThixo wasidala sinesidima. Sazithi ke ngoku imeko esiphila phantsi kuyo yasicompromise esidima sethu. Ndinento ke ethi kuba ndiyi-beneficiary yomonde. Abantu should not regard into ye-success overnight. Ezinto sizenza every day. Ubomi ke ndibufanisa ne-race. Long race. Xa before uyobaleka uqala upractice apha phakathi evekini. Each and every mile. This is preparing you for the race. Ubomi is just like that. Phaa ke kwi-race xa kufika the final day ye-race. I-pace obetha ngayo apha eracini awujonga abanye abantu. You pace yourself. Because abanye abantu bagqitha bekhawulezile. Ngenxa yale pace ekhawulezileyo ucimba ba-successful. Ugqitha kuba apha endleleni becollapsile. Time your race. Time your pace to an extent that whosoever abantu abakhompyutha nabo apha ebomini uthi i-capability yam ithi nansi, amandla am angandithatha andisendaweni ethile. Do not mind the environment that is around you. You cannot achieve izinto overnight. If you've got a goal okanye unephupha, there is nothing enokustopa uba ungala achieve. The last one into ekuthi ndiyayibheliva kwi-message kaMadiba xa esithi it seems impossible until it's done. So ndiyafuna imessage abantu angahlali uthi umuntu andikwazi umuvela ngaphambili. Le nto ixhomeka apha kuwill yakho into yokuba what is it that you want to do, and phakama uye kule goal ozisetele yona. Doc, thank you so much. This is powerful. Ixesha livela libe lincinci usamamele kamnandi yonke le nto, but ndiyathembisa ukuthi ke asigqibelisi ukuba kunye nawe uphinde uzosiphungulela kule vimba wakho. Thank you so much. Masibuleke kuDr Gola, usithethela kamnandi izinto ezimnandi. Xa sibuye evenkileni siza kuphathela ke artist ezothi ke ikonwabise kakhulu, ezothi ke ikunike amava ayo nomculo wayo mnandi. Stay tuned, ungabheki indawo. Masikwamkele back kwishow yethu emnandi kakhulu Ezokholo Gospel Show. As you know ukuthi ke igama lami ngubongani yona, besikuthembisile ukuthi ke sinayo artist yethu namhlanje ezakusixela banzi ngayo. Sisi kunjani? Ndiyaphila bhuti wami, unjani wena? Siyaphila inkosi. Welcome to the show. Thank you so much for having me. Yes. Tell us kubani uNhlanhla engowaphi?
Unhlanhla is a young lady, Yes. very young. Is a young lady who's saved and is from the East London. All right. Ukhulele eMonti, wafunda eMonti, yonke into yakhe wenzela eMonti. Then I moved to Port Elizabeth for Yes. studies. But eMonti, I'm a pastor's kid. Okay. PK. I'm a PK, guys. I'm a PK. And ndikhulele Full Gospel Church. Okay. Where I then started this whole music thing. And Yes. my parents, because obviously, ezaa nkonzo zapha ke mos xa ziqalwa, akubakho mntu Yes. odlala izinto, othini. So that's my journey, and that's who Nhlanhla is. Okay. Unhlanhla, I believe ukuthi music was part of your family, and also worshiping in your family was a very important thing. Tell us more about how the music was introduced to you in your family. My parents, umama is a singer, Wow. right? And she had a group, ndilibele igama lakhe. She had a group got back in the days. Yabazi masabe record benxibe ezanto zawo Yes. purple shinayo. And then she was a worship leader, All right. even in her younger years. And then obviously xa ingumama umfundisi ke ngoku, she kept at it ke ngoku. And then nathi siyabona mos as abantwana sikhula kuloo nto, and that's where the music came through. That's where the music started Yes. for me. And then you mentioned something very important, that was eBay. I believe eBay you came through studies and Yes. still you continued with umculo wako. Yes. Can you take us back in terms of how was it uza eBay, ufika eBay, you have to start afresh and you have to make your own like uzirecognize ngokuno kwakho? It was difficult a bit, ne? Yes. Because you're always under the covering of your parents. Yes. Endlini. You know, ngo7 kuyathandazwa endlini. And ba awuzi umzali ulapha ba hey uzothandaza. Now you have the freedom. You don't really have to. So it's a matter of your relationship now with Christ by is iyamajani. Is it yours, or were you persuaded into it, Yes. or things like that? So it was difficult because then I started having questions Okay. for myself ke ngoku ba Yes. ithini le nto kanye kanye, my own journey for Christ. So yeah, it was a bit difficult a bit. But after that, no man, me and God are like this. We like this. Yeah, tell us Nhla ukuthi umculo wakho, I believe ukuthi ke ngumculo othi xa ucacisa it's all about worship. Yes. It's all about abantu having to understand ukuthi your worshiping style ukuthi sinjani. Mhlawumbe xa unozicacisela ngokunokwakho wena, how would you say sinjani? It's a mix of contemporary and traditional. Okay. So ndikhule mos ndiyintombi entente. Yes. So literally my parents would take me from school, kubekho intente, ndisuke phaa ndinxibe uniform, ndiyotshintshela ententeni. Wow. Ndiyokhwela estagini, di worship. So ayipumi. Ayipumi la traditional. But because I'm a scholar of music, Yes. because I'm a music graduate, I Yes. studied music as well. So iba khona ke ngoku that contemporary part of it that came in later. And so my music is a mix of both because of that. Yes. Mhlawumbe when you talk about upbringing yakho, Yes. the fact that you've mentioned ukuthi ke you were involved content and everything, Yeah. how much contribution has it done to mold you to become the artist that you are? Ooh, I would give it 80%. Okay. Because yonke into, even me learning, because I play instruments as well. Well, Okay. used to. Used to. So most of that was because of circumstance of the church. Okay. I learned the keyboard because there was no one to play. Yes. enkonzweni. Then I had to sing every day because there was no one to be a worship leader. Yes. So because of that, 80% of it is what molded me to be the artist that I am now. Sometimes ke abanye abantwana baba ne challenge yobana they don't really want this lifestyle. Yes. Yobana abesententeni akhonza thini Yes. because mhlawumbe kukho iziport kukho ezi afuna uzenza. Now wena, do you feel you were forced to do these things and it was out of passion, and do you think if it wasn't for music and church there would be another career that you would be involved with? I don't want to say I was forced. Okay.
because I actually loved it. Yes. But bezikhona mani izinto ezimntana you're like but ndingumntana kodwa I should be playing Yes. at this time. Yes. I should be out with other kids. I remember there was a time sise Flagstaff at my grandma's place. Yes. And then brother kadedi nayo ngumfundisi. Okay. He had a revival that was happening there. Wow. But keyboard player wakhona engekho. Okay. Kufonelwa udedi ba cela unhlanhla azodlala. Yeah. And I'm like how I was 12 years old. Wow. Now abanye cousins zami ziyadlala and I'm out here having to prepare for enye revival. So I it's not forced, but like I did feel like there was a bit of taking away of the childhoodness a bit. So yeah. Alright, Nhla, sisezoncokola sisezothetha. Kangxaki. Ubukela emakhaya sisezohlala nayo uzasixela banzi about the album yakhe that she's actually promoting out there. It's a beautiful album. So stay tuned. Sizothetha more when it comes to the album yakhe and ezinye gigs zakhe ezilandelayo. Ndifuna wena Nkosi ungubathathu omnye izwi lakho nobukho bakho ndiyakudinga Shalom ndiyakudinga Shalom ndifuna wena Nkosi ungubathathu omnye izwi lakho nobukho bakho ndiyakudinga Shalom ndiyakudinga Shalom. Sitabathela ithuba ke sikwamkele back kwishow yethu emnandi kakhulu ezokholwa gospel show channel 260 on Mpuma Kapa TV. Sihleli kunye naye ke uSisi Nhlanhla Swana usixela banzi ngomculo wakho omnandi. Welcome back sis wami. Thank you once again. Yes, the album kasinike ititle yayo and what inspired the album. Whew. Okay, the title is Trust and Belief. Ne? Belief. Yes. Okay. Not believe. Okay. It's about my journey Okay. of trusting God and questioning at some point my belief system. Xa sikhula, as I said, we're under the covering of parents. Yes. And then as you grow up, you become an individual and you become independent. Yes. Even spiritually. Ke ngoku. Then there were things that were happening that made me start questioning. There were no's that were coming from God Okay. that I didn't understand. And as are not yet. Yes. Ndiqomba ndithandaze kangaka God. Hayibo ndade ndakhala ngo-12 ebusuku. And I took God, not yet. Ndiqomba, I don't understand. Yes. So it was part of that and me growing spiritually that the album was inspired from. Okay. Any particular individuals that you worked with the album? Okay, yes. I worked with my producer, Ulungelo Ngobo. Okay. I don't know if you know him. Yes. He plays for Sisindoko Zombambo. He was in Joy Celebration at some point. He's everywhere actually. So he's my producer. Okay. And then I worked with Osabu Sacha on drums, Kubekani Mtetwa on bass. And then Gengoku other vocalists, which are very Right. yeah. Interesting. And then the album, yeyiphi eyona nto ufuna uyifikelela ngayo? Sometimes athi umuntu, ngale album it's more of a revival, it's more of an uplift. Wena from your side, mhlawumbi ngeyiphi eyona nto ufuna uyifikelela ngale album? It's remaining in God even when things are not going your way. Okay. For me, I think that was the biggest lesson. Because
sibakhulu kulando iti, when Jesus say yes, nobody can say no. Yeah. But what happens when Jesus says no? Because there's a Bible section, a verse when David was asking God to build the temple. Yes. And God said no, not you, not yet. And it was a good request. Like it was one that would edify the kingdom. But God knew why he said no to David and let King Solomon be the one to build it. Yes. Right. So for me, David could have thrown a tantrum because we throw tantrums. Yes. So We demand. Yes. We demand. then become entitled to God's things. But the Bible also says, seek ye first the kingdom. Amen. Then everything else will be Shall be added. added. Yes. Yes. So for me, it's just that message that we must just continue looking at God and not for who he is and not what he can do. Yes. Yes. Another question that I have, I believe ukuthi ukusebenza kwakho emculweni takes a lot of your time from endlini, Yeah. from Tatekaya. Yeah. How much support does he give you? Oh, he's my best and biggest cheerleader. Yes. Everywhere I go, he's there supporting me. Nobody ndona, because we're both musicians. Yes. And it can become easily a competition of who's doing better Yes. or whatever. But we give each other chances. If he's the one now that's recording and doing his Yes. project, we are all full force on that. And then if it's me, it's all full force on me. So it's very supportive. That's Very. interesting. That's very interesting. Also, when it comes to upromote album yakho, any gigs mhlawumbe sinozilindela kuwe, any performances, and then also abantu xa bekufuna bangakufumana phi? Okay, so ndingunhlanhla Swana on all social media platforms, right? Yes. And then izinto ezizayo are going to start in January. Okay. But I can't say now. So must Okay. follow me Okay. on all my social media platforms. All right. Then that's where everything is. That's Okay. where everything is. But also mhlawumbe ke any performances mhlawumbe eziclose mhlawumbe uthi emntwini hayi bawufuna undiva uzandifumanela nethile. Are there any invites or anything mhlawumbe sinokukhawuleza sikufumane kuzo? For now, I'm on rest Oh. because I was away, was Yes. singing for 6 months Okay. every day. So I'm resting now for the release Sanjay so that people can get the music. Then after that, from January, we start working. So there's a mini sabbatical in terms of performing. All yes. right. Lastly, ke Nhla, last message that you can give to abantu abamamela umculo wakho and to those that love your ministry. What can you tell them? Abanye batyhafile, it's almost end of the year. Abanamali, kunzima, kubuhlungu. What can you say to them? God has not forgotten you. I think that's the one thing. Simane sibuza, why me or Yes. why all of that? God has not forgotten you. Things might not be going your way now, Yes. but God knows what he's doing. His ways and his thoughts are way more and higher than ours. That's my message. Thank you so much. Thank you so much, Nhla, and all the best with the album yakho and your performances for 2026. Thank you so much for having me. Yes. Xa sibuya ke mphulaphula nawambukela bamakhaya sizothetha more, sikumamelise more umculo kaSisi Nhlanhla, and hopefully you're going to enjoy and love it. Thank you so much.